nga tulang. Jadi mauliate ma. Santabi godang di punguan na marlas ni roha. Parjolo hita mandok mauliate tu Amanta Debata, ala denggan ulaon on tong do i ala ni basa ni Tuhanta. Tu amangboru nami, parjolo dohonon nami tu hamu amangboru na martinodohon tu amangboru nami on, na marhahamaranggi amangboru nami on. Bereng hami tangkas do amangboru di halojaonmuna, mulai dung sahat boru nami tu jolomu. Tung i nama kerepotanmuna, holan hamu ulaonmuna, holan mamuturi ulaon ni parumaen ni amangboru. Holan tangiang do na boi sipasahaton nami tu Amanta Debata. Anggiat Amanta Debata na mangalehon ganjang ni umur tu hamu, asa tongtong boi hamu dapot songon na nidok ni natuatua, tangiang pagabe na tinaon taboan. Arimuna marhahamaranggi na martinodohon di amangboru nami on, ala dibereng hami do hamu satahi saoloan mangatuhon ulaon ni amangboru. Mauliate raja ni tulang. Jadi di amangboru, amangboru, na marsiala do ulaonta on di pada tingki on amangboru, i ma na ro parumaenmu naung taudurhon marsogot tu bagas joro ni Amanta Debata, mangalap pasupasu sian Tuhan i na pinasahat ni Amanta i. Amangboru, hubereng do amangboru mulai sian na sogotan dung sahat hami tu hutanta on, tu huta on. Songon na tarpasinangan do hubereng amangboru. Las roha hami amangboru, las roha nami amangboru. Amangboru, dison jotjot hami. Lae, bao amangboru dohot on naposo. Bereng amangboru di las ni roha nami. Asa anggiat hami tapamasu Amanta Debata tu amangboru. Diampehon Amanta Debata tangan na badia tu amangboru. Asa anggiat ganjang umur ni amangboru. Amangboru, molo pe tu songon on na boi tapasahat hami ulos pansamot tu amangboru, las ma roha ni amangboru. Alai mangelek tu amangboru. Amangboru, parumaenmi, molo pe naung ganjang umur ni parumaenmi, hurang dope amangboru di baradamu. Pos roha amangboru, na gabe boi ajaranmu tu dalan angka na denggan, na manonton ruhut-ruhut ni adat ni hita halak Batak. Pos roha amangboru, anggiat di ulaonta sadari on tu sehat ma amangboru. Didok natuatua amangboru, atur hadungka togutogu ni horbo, atur hatiti togutogu ni lombu. Nang amangboru saur matua, patogutogu pahompu, huhut pairingiring nini dohot nono. Songon i ma sidohononku amangboru tu amangboru. Las ma roha amangboru. Dipasahat hami ulos pansamot. Asa jamot ma ho amangboru, sude i angka pinomparmu, sude do i angka parumaenmu amangboru da. Songon i ma sidohononku amangboru. Molo na mangolu tu amangboru, unang pola sude dipingkirhon. Urus ma kesehatan amangboru da. Songon i ma sidohononku tu amangboru. Mauliate. Parmusik nami. Baen ma jo parmusik nami, gondang sitortoran nami, tabo do i pigion, lehen ontokhon. Baen asa pasahat hami ulos pansamot tu amangboru nami. Horas.